Egotoka ase wodi ya Nyakoebunge ya Kitutu Chache South ekaunti ya Kisii, nigo bono bairaneirie eserekari y'ekaunti ya Kisii inse borai bwaye omogavana bw'ekaunti Paul Simbarati mbuya mono ase okogayana amang'ana arengete ekebanda ekio kiabete kegotagorwa nonye magega yabarabwo koagacha. Koreng'ana nabarabwo nigo batebire banyare koba goetera amakong'u ne chingaki chi'embura enyinge na omobaso omororo, oyonyarire koba gokoirera barabwo gotaikerania obokoreri bwabo bw'obosombi bwa kera rituko. Nigo bono bakire ng'a mbuya mono, naboigo koria eira ng'a mbache koba bakogenderera kobwaterana buna enchera eyemo y'ogwesira ase obogima bwabo bwa kera rituko. Ase amarieta nkorokwa Francis oyo Ondimu, iga angete inche inde chairman ya igaa estage eye. Ase estage eye twaberire iga ang'e emiaka ene iga, twabeire togotwererwa omogaso ogotoita, twaremereire, lakini ntwacha tokabeka ekebanda, ekero twabegete ekebanda ekio kumbe omonyene iga atagokiri, iga achete akagetagora, ekero agetagorete, ase inse ya oborai bwa esub county yaito, twabwatire richiko bono, naende togwakera mbuya mono esub county, ase ogoesoanani. na chairman oito bwe sub county ase ogoesoanania mpaka bono mwatobuerire esegi eye bono nkobeka tore ekebanda. Mbuya mono ase Mr Excellence omwesimigwa Simba Arati, bono ase abakori baye egasi be sub county ya Kisii South batobwatisiri mpaka ekebanda eke giatenenire. Igo Mr Simba Arati togokera mbuya mono, igo toroche nore egasi. Ase amarieta Kevin Obiri, omochairman bwe sub county ya Kisumu South, ntenenete abamura abe chipigipigi. Ekebanda kia Geteri nkiachete gekaagachwa naende gekarusigwa ororo, lakini goetera rende siku hizi abana boda boda baito ngonya gosomigwa tore, ntwabwati richiko, Bono iga mpaka tokaira nonye ne chiripoti chiaito amalalamisho aito gochia sub county na ebitego mbali mbali, togoteba rende ekebande ekero buna gekobekwa iga gesikwe, na egento kerare gosaba, gaki abanyene baria more ang'e na epaara, ebibanda ebi ekero bikobekwa, ebibanda ebi esie chiside chia boda boda ekero chikobekwa gose ng'ina kwao, shade etari gose ekoba permanent ororo. Reba ng'a oborimo bwao ase chinde ngotwara ore esira, yaani mayanda ng'aki bwairwa iga mbori koirwa, oborimo boria bo yaani ekebanda keria ekere ororo ase chingaki chinke. Kogotaka gocha koagacha gose goetania koagacha oetanie ase ekebanda eke kebwenerete kobera, ekebanda keria gekorusigwa ororo. Bono iga twakebekire ekebanda eke igaa, intwe twabwati richiiko, onde bwensi orachie gotema korusia ekebanda eke igaa naende gose achie gotema gotagora nyore ribati erimo, etokogenda mwaye tobeke eshedi eywo ororo, tong'e torosie ekebanda bwo estage bwoye.